di Kabupaten Ngawi, guys. Aku lagi pulang kampung di rumah nenekku. Yeay! Oke guys, kali ini kita lagi melewati hutan pinus yang berada di lereng Gunung Lawu, guys. Udaranya sejuk banget, guys. Dingin. Dingin. Paling seru di atas ada kolam renang yang dingin banget, guys. Kayak es batu, dingin banget, sumpah. Sebelum lanjut, like kebanyak, share video ini, kembali lagi guys, yang banyak banget. Hai guys, hari ini kita akan unboxing bubble gun, kayak pistol gitu ya guys, tapi ini 5 mata. Ada sabunnya guys. Kita unboxing sekarang guys. Guys, ini kita unboxing keren banget. Kita unboxingnya di bawah air terjun. Tuh ada air terjun. Oh ya guys, kakak aku lagi berenang guys. Segede banget kan